Lungdamna Lai Siangtho, Luke Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luka lian 12, a neu 49 pan 53. Tua ciangin Jesu in, "Leitungah mei a kuangsak dingin hong pai ka hi hi. Tu mahmah in zong tua mei a kuang khin hileh kei ka ut hi. Ahi hangin ka thuak ding baptisena khat a om hi. Tua baptisena ka thuak matengin ka lungkim thei lo hi. Leitungah kilemna puak dingin hong pai hi ci-in nong ngaihsun uh hiam? Ahih kei leh note kiangah kong genin ah, kikhenna a piangsak dingin hong pai hizaw hi. Bang hang hiam cih leh tu-a kipanin innkuan khat mi nga a phate, thum langah nih, nih langah thumin khat le khat kilangpan tek ding uh hi. Pa le tapa, tapa le pa, nu le tanu, tanu le a nu, teknu le monu, monu le teknu, khat le khat a kilangpan tek ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na thupha nam ta hen.